Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heut spiel ich wieder LS17. Ja, ik bün immer noch op Timbergold Trails unterwegs un mit mien Wapiti-Mission beschäftigt. Un hier löppt 'ne Wapiti-Kuh irgendwo. Also mein letzter Abschuss is noch keine 5 Minuten her, hätt ik bald gesagt. Ik wull egentlich zwischen den beiden Folgen 'n bisschen Pause maken mit dem Aufzeichnen. Aver hier irgendwo. Ja, wat büst du denn? Wacht mal, wacht mal, bliev mal stehn, Kleiner. Dich nehmen wi natürlich ok mit. Ik dacht, dat weer en Wapiti. So, jetzt weiß ich natürlich nich, un ik dacht, dat weer schon de Wapiti-Kuh. Jetzt weiß ik natürlich nich, wo de olle Kuh sik ophöllt. Ja, ik glööv, ik heff 's in den annern Teilen schon mehrmals erwähnt. Also diesen Hochsitz hier, an diesem Stelle hier, den hab ich mir selbst gepflanzt. Und der ist hier gewachsen dann. Und den kann ich nur empfehlen. Wenn ihr mal gucken wollt auf der Karte, könnt ihr mal hier unten da. Diese gelben Dinger hier, das sind Farn. 30 Meter Farn. Die habe ich mir um meinen Hochsitz herum aufgestellt. Da vorne ist einer. Könnt ihr gucken, da, wenn man die sehen kann, kann man da. Die sind auf 30 Meter. Und zwar, wenn Wölfe in der Nähe sind, nutze ich die. Da habe ich meine Markierung auf der Armbrust. Und ja, da schießen die auf 30 Meter. Und wenn die dann noch so im losen Abstand kommen, kann man ein ganzes Rudel damit ausrotten. Hätte ich fast gesagt, ausrotten nicht. Weidgerecht erlegen. Ein Weidmann rottet keine Tiere aus, der hegt und pflegt sie. Und da sich diese Wapitis hier in dieser Ecke hier wie Karnickel vermehren und die Wölfe dann nicht gegen ankommen, jagen wir jetzt Wapiti. Jo, da is se. Da kummt se weg. Oh, da is noch eine. Das war meine vorhin meine erste. Wo ist die denn? Da. Das lieb ich hier immer. Die Entfernung ist gut. Da bleib du mal stehen. Stehen bleiben, bitte. So, jetzt kann die andere Wapiti-Kuh auch noch kommen. Dass man immer alles zweimal sagen muss, ne? So, das war der zweite Teil meiner Mission, glaub ich. Nee, war's ja nich, ik Dussel. Ik muss ja mit der 4570 schießen. Ik bün 'ne hohle Nuss. Ik bün so 'ne hohle Nuss. Ah. Naja, das machen wir dann bei der nächsten. Naja, zieht sich das noch etwas in der Länge hier. Villicht kriegen wi ok ja noch en Bullen. So. Was war da hinten? Am Ende dieses Teil haben sich die Tiere schon wieder beruhigt. De maken meist immer so 15 Minuten. Dann sünd de wieder ruhig. Du kumm her, du kriggst jetzt aver een mit de 4570 verbraten. Es sei denn, es sind noch mehr in der Nähe. Dann zieh ich das noch wieder ein bisschen raus. Ja, wo bist du denn? Ach, da bist du ja. So, dann haben wir unsere Mission gleich auch erledigt. Abschluss. Oh, da hinten wär noch einer gewesen. Aver wi wachten mal af, bevor wi de opnehmen. Also drei Abschüsse in einer Folge, das hat man auch nicht allzu oft. Mister Spock, bist du schon wieder unterwegs? Das is immer, wenn die en Schuss hören, dann stehen die ja gleich, sind ja gleich heiß drauf, loszurennen, ne? So, ik kumm mal weiter. Ah, nu sünd se weg. Jetzt is alles WECH. Weg. Moment mal, ik bün graad am Överleggen, wat för 'ne Zeit wird das jetzt? Der letzte Abschuss. Zwischen den Teilen, ihr wart 5 Minuten weg. Zwischen Teil 1 und Teil 2, jetzt ist 8, 13 Minuten. Die waren schon eher auf dem Rückweg. Mal abwarten, wann die jetzt wieder auftauchen. Mich hat das gewundert, dass ich so schnell den Maulesel hier stell. Hier, da sind die schon wieder, das gibt's doch nicht. Sind die denn dösig? Ja, dann komm her, dich nehmen wir auch noch sehr gerne mit. Ihr könnt noch mal gucken, wo der Hochsitz steht. Da, wo Friesenheim steht. Und optimales Wapiti-Gebiet. Und das andere Wapiti-Gebiet, warte mal, muss ich die Karte, kann ich das jetzt nicht größer machen? Doch. Da hier bei dem anderen Blockhaus da, dieser grüne Streifen da. Da wimmelt das auch. Also man muss denn gor nich so wiet lopen. Hallo? Ach so. Ik heff dat Ding in de Hand, ik doch. Ik hämmer hier graad duernd op Taste 6 rum, wo ik den hier Wapiti Caller drauf hebb. Aver wenn man den in de Hand hett, bringt dat nix. Dat is in Call of the Wild ja besser, ne? Wenn man dor 'n beten geschossen hett, ne, denn liggt dor Druck op dem Gebiet un denn is 'ne Weile nix. Denn muss man schon sik weiter bewegen. Dat will ik demnächst ok mal, dor will ik ok mal hier, dor sünd ja ok disse Rocky Mountains dor, dor will ik demnächst ok mal hen. Zeichne ik natürlich ok, warrt 'ne Premiere sein. Ik weer bit jetzt nur op Hirschfelden. Un dat warrt denn ok 'ne längere Tour. Dor will ik so richtig dat schöön, will ik dat afgrasen denn. Oh, dor hett aver een eilig hier. Dor is he. Oh, de sputet hier wedder. De sünd noch sehr nervös hier. Oh, ik heff daneben geschossen. Oder liggt de? Den heff ik nich getroffen. Irgendwo dor. Oh, wenn dat mal goot gegangen is. Ik Dussel, dor bün ik so övermotiveert. Ik glööv gor nich, wo oft ik dat schon gehabt heff. So, jetzt will ik eerstmal de beiden hier opnehmen. Ärgerlich. Eingeweide. 18 Meter. Nee, immer nafragen, of man 'ne Trophäe. Ik maak dat mit de Trophäen nich. Herz, rechte Lunge. Nee. So. Un irgendwo hier liggt jetzt noch een. Un ik hoff ja, dat dat jetzt schon unse Mission is. Schädel, Halswirbel, Gehirn. Goot. Ja. Okay. Dat weer unse Mission. Schießen Sie mit der 4570 mit der Büchse zwei Wapiti. Jetzt suchen wi den einen noch. Un dor bün ik schon wedder tofreden. Mann, ik krieg en Herzkasper. Ik heff daneben geschossen. Hoffentlich finn ik hier irgendwo 'ne Fährte. Ach, Scheiße. Oder war das da hinten? Nee, das war hier, ne? So. Wi hebben de Fährte. Flüchten. Ik geh mal hinterher, villicht kriegen wi den ja noch. Ik heff de Fährte verpasst. Mei, oh mei, oh mei. Ja. Wenn de nich ziehend is, heet dat ja. Flüchtend. Okay, wi hebben de Richtung. Wi gahn mal geduckt wieder. Ik will de jetzt nich, ik sagte, wi gahn geduckt wieder. Dat geiht doch. Mann, ey, vull daneben getrefft, ey. Nein, Wolf. Dich nehm ik jetzt nich. Ik weet, dat du hier in de Nähe büst, aver ik möcht dat verpieten hebben. Blöd is ja immer, dat man immer eine Wapiti-Mission nach der anderen erledigen muss, ne? Man kann ja nich mehrere gleichzeitig starten, dat geiht nich. Un ik glööv, mit miene 4570 kann man, glööv ik, kene Wölfe schießen. Aver ik weet ok nich. So, weer dor 'ne Fährte? Dor weer 'ne Fährte, aver nich miene. Hier lümmeln de rum. De sünd nich mehr wiet weg. Oh, nee, dat sünd Wölfe. En ganzes Rudel. Jo. Weren nich wenige. Ja, hier allens. Ah, hier, da. Ah, ik bün dröver weglopen. De sünd hinter mien Wapiti hier. Wenn ik gliek kaam, stah ik vör'n Kadaver. Ja, dat weer ja mal wat, ne? Weetst du wat? Legg du di mal hen, Mister Spock. Ne, ik dach graad, dat weer en schöner Felsen dor. Oder dor. Ne, dat will ik nich. Ach, Spock, du büst gor keen Fährte, du büst en Hund. Ja, aver wisst ihr wat, dor heff ik nu keen Lust hinterher to rennen. Ik will de nächste Mission starten. Wi hebbt unsen Kollegen ja nich angeschossen un wenn ihr wissen wüllt, wo dat wiedergeiht, er zieht wieder, Dan blifft noch un denn schießen wi den enen noch. Ik kaam mal wieder. Villicht meldt he sik ja. Wat is denn wieder über? Also ik vermute mal veer bit fief Wölfe. Of dat denn so is, is natürlich 'ne annere Fraag, ne? Ziehend. Ah, de Kojoten, de sünd so nah hier. Meine Fresse. De erzählt mi nu, lass den Wapiti zufrieden, das ist meins. Oder der ist mir, ne? Oder de sünd mi hinter, sünd. Dor weren se. Ik krieg to veel. En Wulf. Ja, alle annern haut nu natürlich af. Nee, kene Wölfe! Mist! Okay, das wissen wir auch. Der Wolf ist umsonst gestorben. Und ich dachte, mit der Dings könnte ich Wölfe schießen. Also. Wieder etwas, was ich nicht vergessen werde. Disqualifiziert. Ja, also das war wohl nix. Und jetzt ist aber wirklich Schluss. Die Zeit ist um. Ich kümmer mich um die nächste Mission. Und wenn ihr dann wieder wissen wollt, wie es weitergeht, dann schaut euch einfach den nächsten Teil an. Wenn ich wieder hier auf Dings hier, die jage. Auf Whiterime Ridge, genau. So, ich wünsch euch was. Bis dahin. Winke.